Yo, dawg, unu see how BET Award gwaan one night? Yo, hell yeah. Yo, di man dem turn up. Elephant mash up di place. Yo, when di man dem come out, man, it a bare nice inna mi house, man. Yo, mi haffi jump up and go so. Oh, nah, nah, nah. Nah, that's all right. Yeah, man, man, easy yuhself now, man. A long time mi a do ting, man, yo. Fake dread, man. Yeah, di man dem, man. Rent a dread. Unu ever see mi hide pork yet? How yuh mean? Seh yuh tap nyam pork. Yeah, rent a dread. Seh yuh tap nyam pork now. Done nyam pork long time, man, yo. Just see I not mash up some pork. Just bad, man. Chicken, man, yo. Oh, yeah. Fire! Mi eat pork, but mi call it chicken. Bald head food dat. Bald head food, man. Yeah, who dat a come? Chabas, man, yo. Who Chabas dat? Watch ya, man. Fuck a thief, yo. Nah, I do nothing, dem dawg. I do nothing. I'm not afraid of Chabas. I do nothing. Chabas, easy, man, gwaan like a likkle sissy. Gwaan, dawg. Gwaan, unu see BET Award? How yuh mean? Yeah, man. And dat mi a tell dem bwoy, yeah. Mi go hold a $2 food, a man cyaan give mi $5. So I want to tell yuh, $5 food, mi a look miself, yuh know. How we a look pan? $2 mi have enough fi buy a $2 food. Nah, no money, yuh know. Man, dem cyaan lend mi $5. I wait till next year, I get. Nah, no money, yuh know. Think seh check it a come to dem. We nuh get no welfare check yet. Dem shirt deh look mad still, yuh know. Mi shirt. Man, nah, we just come in, man. Yuh have your money? A what size yuh wear, Pink? No, no, no. Mi tell yuh. Yes, man, a my size. Muscle, mek mi get dat now. Get one, man, it a one. Watch out, bombard! Man, it a one play, man. Give mi mi shirt, man. Mi did. Yo, give mi mi shirt, dawg. Mi nah play. Mi tell unu, give mi $5. If unu give mi $5, yuh wouldn't have, unu did have unu shirt. Shut up! Mi did tell unu, yuh know. Unu cyaan seh mi never tell unu. So weh yuh on about? Eh? Weh yuh dread deh? Weh yuh dread? Rent a dread. Look more, yeah. A yuh, mi tell unu, inna my youth, unu mek, yo, Chabas, yuh see inna my youth. Yes, I. From what yuh nuh ask bout da shirt, di shirt finally out now. Di link inna di description below. Yes, sir. Right, this one. Yeah. Yeah, step for the girl back.